Цхьана замангахь цхьана ден цхьа кӀант хилла, чӀогӀа аьтто болуш да хилла цуьнан. ЧӀогӀа аьтто болуш да хилла цуьнан. Ткъа и кӀант шен накъосташца чӀогӀа гергарло лелош хилла иза. Ша аьтто болчу нехан хиларе терра, шен даьхни оцу шен накъосташна хаза нехан санна, царна оьшуш долчу хӀуманна дӀахьажош, царна луъург деш, тӀаккха царна чӀогӀа хаза нехан санна дика накъост хилла иза. Оцу накъосташа хаза нехан санна царна а дукха везаш хилла. ХӀунда аьлча комаьрша а волуш, дика накъост а волуш, тешаме а волуш, иштта дика кӀант хӀара хилла дела. Делахь а, цхьа зама, хан зама яьллачу хенахь, оцу кӀентан да дӀакхелхина. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа цхьацца зуламхойша, цхьацца зуламанца и даьхнаш хӀокхара хьадоккхуш, вукхо хьадоккхуш, цхьа зулам дина, хаза нехан санна, оццул аьтто болуш ден кӀант къевина охьахаийна цара.